Rasa mangangkenin kaluihan warnanipun, barak ngendih lan masawang putih. Nyari kadung rupanyane. Penyuluh Basa Bali Kabupaten Bangli ring rahinane mangkin, Redite Wage wuku Kuningan, tanggal 30 Desember warsa 2018, sampun nglaksanayang konservasi lontar, druen dane Bapak I Dewa Ketut Adnyana, ring Jero I Dewa Tianyar Tegalasah, Banjar Tegalasah, Desa Tembuku, Kecamatan Tembuku, Kabupaten Bangli. Ring samping titiang sampun wenten Bapak I Dewa Ketut Adnyana sareng Bapak I Dewa Putu Astuti. Sane mangkin jagi ngicenin kesan lan pesan. Om Swastiastu. Harapan titiang boya wenten tios wantah gumanti melestarikan napi wastane warisan-warisan leluhur sane mautama, mangda sida pungkuran menawi ta titiang ring leluhur, utamanyane ring Ida Betara Betari taler, leluhur sane sampun namiang napi wastane pusaka-pusaka, berharap mangda nenten punah due-due nak lingsir. Penyuluh sareng sami yadiastun tonin titiang wimuda-wimuda pisan, sakewanten titiang salut pisan antuk keledangan para penyuluh, pemuda-pemudi sampun ledang rauh ring padunungan titiang, sida dadosne titiang mupulang malih pusaka-pusaka drue, yadiastun nenten kantun jangkep utuh sakadi sane sampun, dumugi sida titiang nyikiang malih due-due nak lingsir. Tiang sangkaning pangrauh tim sareng sami, mawinan nah titiang salut pisan alit-alit generasi umat drue sane peduli ring kawentenan pustaka-pustaka. Sangkaning titiang kirang renga, sane mangkin santukan sampun pastika kabecikang, nah, dadosne titiang pinaka pangudi renga raris. Dados punika, nah, dumadak sampunang waneh Iratu sareng sami tim nglanturang pamargine punika. Sapunika pamargi konservasi lontar ring rahinane mangkin, indik akeh lontar sane prasida kakonservasi inggih punika akehnyane 15 cakep. Sane prasida kaidentifikasi wantah 11 cakep. Tiosan punika wenten petang cakep nenten prasida kaidentifikasi duaning kondisinyane sampun kaon. Inggih, titiang pinaka tim konservasi lontar Kabupaten Bangli ngaturang suksmaning manah majeng ring keluarga Bapak Dewa Ketut Adnyana sane sampun prasida nyanggra pamargi puniki sampun becik. Inggih, ngiring sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.